Wat mécht ee fir professionell Badmintespiller op Lëtzebuerg ze kréien? D'Vanessa huet dat fir iech erausfonnt. Dëst Joer huet den Déifferdenger Badminton Club déi drëtten Editioun vun hirem All-Star Game an hirer Hal organiséiert. Den Tom Jeeër, President vum Club, huet eis erkläert ëm wat et hei geet. Den All-Star Game ass am Fong geholl en Demonstratiounsmatch, wou aktuell däitsch Nationalspiller kommen, belsch Nationalspiller kommen, Ex-Europameeschter, Championen, déi wou scho grouss international Erfolleger haten, déi wou am Fong geholl hei am Land sollen en Demonstratiounsmatch maachen, fir eise Fans an eise Spectateuren ze weisen, wat am Fong geholl de richtege Fiederballsport ass. Mir hunn e Lëtzebuerger Spiller gefrot, wat hee vun dësem Event hält. Ma ech fannen, dass den All-Star Game dëst Joer och nach eng Kéier erëm ganz gutt organiséiert gouf, wou ech och immens frou war, dass den rtl do war an den Uelzechtkanal. Et mécht engem wierklech flott Freed, wann een hei professionell Spiller gesäit nozekucken an awer och wéi professionell et opgebaut ass. D'Spectateuren haten d'Méiglechkeet, mat e bësse Gléck gezunn ze ginn a géint de professionelle Marc Zwiebler ze spillen. Kéint Dir Iech virstellen, den All-Star Game zu enger alljäreger Traditioun ze maachen? Also en All-Star Game, déi wou mer elo haten, déi heiten Editioun 2018 ass elo déi drëtt. A lo baut dat sech op, dat heescht déi Europäesch Profien, déi wëssen, datt mer dat hunn an natierlech sinn déi och ëmmer frou, wa mir si froen an déi sinn ëmmer ganz interesséiert fir bei eis ze kommen. Natierlech wann dat mat hiren internationale Sportsevenementer iwwertenee passt, da kommen se ëmmer ganz gäre bei eis.